Ay, bebé. Ha llegado el veranito y a mi Sony le toca un bañito. Chumi, no. Sé que no te gusta, mi amor, pero estabas muy sucia. Ay, como quiere a su mami, que la quiere ahora más que nada, porque se quiere ir. Solo quiere a su mami cuando se quiere ir. Venga, ponte en posición, que te bañe la mami. Ay, no. Espérate. Ven, que te cojo y te limpio ese culo tan gordo. Ese culo tan gordo te lo tengo que lavar. Y estas patitas. Ay. Ay, qué guapa ahora, mi gorda. Qué guapa ahora. Aunque sí, esa carita también te la tengo que bañar. A ver las patas. A ver las patitas. El culo es lo que más se le ensucia a mi Sony. Es lo que le tengo que bañar siempre. El culo. ¡Ay, qué culo! La mami te va a bañar todos los días para que la quieras y la beses. ¡Mua! Chusmi, ¿por qué no puedes ser como todos los Sonys y gústate el agua? Hola. Ven que te bañe la mami. Venga, súbete para allí para adelante. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, mi Goldi? ¿No quieres que la bañe la mami? ¿No quieres? Que no llegas, no llegas. ¡Ay, qué limpita, mi nena! ¡Qué limpita! Va, te mojo la última y se acabó. ¡Ay! ¡Ay, los morritos! ¡Qué fea ahora! ¡Qué fea, mi gorda! A ver, las patitas las tienes ya rosas. Pues ala, di adiós, limpita. Adiós, limpita.